Neb ua teb puas sab os Hoov? Sab npaum cas? Koj puas nco koj niam os? Tsis sib zog ua teb, koj niam los koj niam thiaj tau mov noj. Koj, mam nqws rau koj sab. Koj, yog. Ntawd koj thiaj hlub mas. Puas sab os me tub? Rau siab ua na. Txawm nplej ntag lawm, hnub no mas nws thiab Hoom thiab Maiv thiab peb tuaj txaws daim nplej lawm. Cov me nyuam mas khwv tshaj cov me nyuam na, ib leeg ib rab hlau ntag lawm. Neb mus kab li kom ntev ntsis thiab, nej cov me nyuam mas khwv tsis khwv mas plaub hau ntev ntev ntev. Yuag yuag li ho plaub hau ntev tshaj. Me nws, koj ua teb puas sab koj? Sab na.